IT, велӧдӧм, социальнӧй туйвизь, погона да гражданскӧй служба. Аддзыны удж лоис кокньыдджык «Работа России. Время возможностей» ярманга подулын. Таво сійӧ паськӧдчас апрель 12-ӧд лунӧ республикаса став муниципалитетын. Удж корсьысьяс вермасны веськыда шыасьны удж сетысьяс дорӧ, а нӧшта пырӧдчыны мастер-классъясӧ да профессиональнӧй сёрнитчӧмӧ. Работодатели очень активно регистрируются у нас на единой цифровой платформе. Удж сетысьяс зіля пасйысьӧны ярмангалӧн ӧтувъя платформаын. Талун кежлӧ чукӧртӧма матӧ 160 заявка. Республика пасьтала матӧ 10 сюрс вакансия. Медшӧр площадкаяс лоасны Ухта да Сыктывкарын. Медводдза ярманга котыртісны кольӧм во. Пырӧдчисны 200-ысь унджык удж сетысь. На пӧвстын регионса гырысь овмӧс петкӧдлысьяс. Волісны матӧ 5 сюрс морт. 649-ыс аддзисны удж. Уровень безработицы у нас в настоящее время уменьшился. Талун кежлӧ безработица регионын чиніс. Кольӧм во та кадӧ вӧлі 1,3 процент. Таво 1 процентысь етшаджык. Уджавтӧм йӧзлӧн лыдыс 3700. Ярмангалӧн федеральнӧй тшупӧд мунас Россия пасьтала июнь 28-ӧд лунӧ. Позяс корсьны удж не сӧмын ас республикаын, но и странаса мукӧд регионын. Ксения Мишарина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Юркар.